Kawitang undang carita. Om Swastiastu, Om Awighnamastu, Namo Siddhaya. Inggih, Ratu Ida Dane, para pamiarsa sareng sinamian. Ring rerainan sane kabaos becik puniki, ngiring mangda prasida napi daging-daging crita sane jagi dartayang titiang. Yen muin minakadi murdan crita sane titiang nguningayang mangkin, boya wenten lian sane mamurda Sapu Leger. Batara Siwa. Ring sajeroning daging-daging crita, mungguing minakadi tatua-tatua dahat mautama, boya wenten tios suba pukulun Ida Batara Siwa. Madarabe oka. Samalika mangdana tatas krama makasami. Yen indik pratisentanan Ida, madue oka kekalih. Sang Hyang Kala Oka sane kaping pertama, boya wenten lian parabnyane wantah Ida Sang Hyang Kala. Wakan Ida pinih dua. Ida Hyang Kala punika wantah okan Ida Batara Siwa sane kaping pertama, sane paling duur. Tata warni anyane detya. Kema Ratu Agung marupa Detya. Ring sétra. Ida malinggih. Ida Hyang Kala ring kalaning Ida malinggih boya wénten tios irika magenah ring sétra. Ida matur ring kalaning. Wuku wayang. Ratu, Ida Hyang Kala ring kalaning emas minakadi, yén baosang indik wuku wantah wuku wayang. Ratu, malih titiang jagi dartayang daging-daging cerita. Yén baosang indik okan Ida Betara Siwa, sané kaping kalih, sané alitan jagi nguningayang titiang. Hyang Kumara Boya wénten tios indik pesengan okan Betara Siwa sané alitan, punika wantah Hyang Kumara. Taler embas wuku wayang. Yén baosang malih indik metu utawi emas wuku Hyang Kumara, taler pateh sakadi rakan Hyang Kala wuku wayang. Bagus apeké. Kémaon ring sajeroning yén baosang indik swabawan warnan okan ané alitan, wih, Déwa Ratu Agung. Bagus apekik warnan sang anak alit. Ring Siwa loka malinggih. Kumara irika ring wewidangan jagat Sunia Loka. Riantukan ring sajeroning metu utawi mas punika nyarengin minakadi upa wayang. Nika té mawinan kabaos iwang ritatkala embas. Sang Hyang Kala dahat duka. Risampuné mireng minakadi aréna pateh ritatkala metu, mawinan pih Déwa Ratu Agung branti bregedegan wiakti rakan Ida Hyang Kala. Pawetuané Napiké mawinan mantuk reket Hyang Kala punika branti riantukan ritatkala mas, ritatkala metu punika Hyang Kumara matehin minakadi ukun Hyang Kala. Batara Siwa. Sané mangkin jagi uningayang titiang. Hyang Kala jagi mapikayun, jagi tangkil majeng ring Ida Sugra Pukulun, Ida Hyang Batara Siwa.